Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Takulandirani kuno ku Hanifa YouTube channel. Dzina langa ndi Enles Njolomole. Mtsiku la lero tili ku Nyambadwe mu mzinda wa Blantyre, kumene ndithu tikhale tikucheza ndi Eliza Mponya, amene wapanga chisankho chabwino lomwe kupanga show yaulere kuno ku Blantyre. Ndiye timve zambiri kuti kodi show imeneyi cholinga chake ndi chani. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Manga amene tikudziwira kuti mwapanga chisankho kuti mufuna kupanga show yaulere kuno ku Blantyre, kodi cholinga cha show imeneyi ndi chani? Cholinga cha show imeneyi, tikufuna kungomulemekeza Mulungu. Mulungu wachita zazikulu ku miyoyo yathu, watitetezera ngati Amalawi eti. Yeah, so timafuna tingokhala ndi nthawi yongomuza za ubwino wake. Ndi chifukwa chake so ili yaulere. Chabwino. Funso nkumati kwa Malawi, kodi eyi phindu lake lidzakhala chani? Ah, makamaka phindu lake kwenikweni ndilonena kuti tilemekeza ufumu wakumwamba tonse tikakhala pamodzi ndi kumulambira. Ah, kumwamba sikumene kuzalemekezeka kwambiri. Ineyo lontakhala kuti sindinapindule nangopanga show, koma kumwamba ndithu kudzakhala kuti kwapindula ndithu. Malingana ndi nyimbo zimene ndithu takhala tikumvera zambiri, timamva mwana nsena, embuya kusonyeza kuti kunyumba ndi kuti? Ineyo ndinana kumudzi kwathu ndikumusi kuphediku kulowa Shire. Nsanje. Ehe, kumeko ndiye kumudzi. Chabwino. Eya. Nde funso nkumati, malingana ndi mliri wa njala umene watigwera ife kuno ku Malawi, makamaka dera limeneli la Nsanje, nakhalanso ku nyumba kumene mukuchokera, kodi show imene mukupangayi sikunali kothekera kuti mukadatha kuyipanga mwina kumeneko kuti anthu akalimbikitsike? Ah, ndizoona, kumudzi ndi kumeneko ndipo sikuli bwino, makamaka tikakamba nkhani za njala, sizikuyenda. Komano show imeneyi sindinayipangire kumeneko chifukwa chonena kuti tangoyamba, ndi chinthu choti ndangochiyamba, chikhazikika, chizipitirira. Komano tikachoka ku Blantyre kuno titsetserekera kumeneko, chifukwa ndizoonadi kumudziko sikuli bwino, zakudya, njala. Komano mmene tayamba ku Blantyre muno, ndithu anthu kumudziku ayembekezere kuti titsetserekera kumenekoko, tikamulambiranso Mulungu, chifukwa choti mawu a Mulungu amanena kuti muzonse mundiyamike. Ndiye titsetsereka kumenekoko ndi anthu akwathu, tikakhala ndi nthawi yomuyamika Mulungu mu nyengo iliyonse imene tikudutsa. Chabwino. Oyimba ambiri timadzionera kuti akakhala kuti ali ndi show, imakhala yolipira, simakhala yaulere. Kodi zimenezi sizikupangitsani kuti mukhale adyera? Sizikhala ngati kuti mukufuna mukhale abwino kwa Amalawi, kwaonetsa oyimba anzanu kuti ndi adyera? The thing is, I'm a gospel minister, ndimatumikira mawu a Mulungu. Nde chifukwa choti ndimatumikira mawu a Mulungu, ndimapanganso understand kunena kuti kumulambira Mulungu ndi chinthu chofunikira. Ndiyeno mutati muone show iyi ndayikhala, yakhala kuti an hour of worship, ndi nthawi yongomulambira Mulungu. Sitikukavina, kukasangalatsana imene timapangira muja, wakhala bwanji kadyerere, aa, tikukangomuza Ambuye, mwayenera, ndinu wabwino. Ndi chifukwa chake ili openinso kwa wina aliyense kuti tibwere pamodzi, tingomuyamika Ambuye. Nkhani yapapa siyotinso ya ndalama, koma kungomuza Ambuye chimene iyeyo ali. Chabwino. Muchamene mwanenera kuti kwanu ndi kumusi kunsanje komweko, ngati inuyo oyimba komanso mbusa, Pastor Eliza Mponya, munachitapo chani? Ndi gawo lanji imene munatenga kuti muthandize anthu akulowa Shire pa nkhani ya njala imeneyi? Being munthu wakulowa Shire, being an artist, being a pastor, chanzeru chimene ndapanga choyambirira ndikumuwuza Mulungu kuti Ambuye atithangatire. Kumene kuja kundi kwambiri. Ineyo personally, ndalama yoti ndinganene kuti ndinyamula panopa ndikagawa zakudya chani, nde ndinama. Komano chimene ndingapange, Mulungu achiritse dera la kwathu. Choyambirira nchimene chocho, Mulungu achiritse Chikwawa, Mulungu achiritse Nsanje. How? By praying, chifukwa choti mawu a Mulungu amanena thumbiri kuti anthu anga otchedwa dzina langa akazichepesa, akuti adzatimvera ndi kuchiritsa dziko lathu. Kutero kuineyonso ndikazichepesa ndikupempherera Chikwawa, Nsanje, Mulungu andimva ndikuchiritsa dera la kwathu. Akachiritsa, akhala kuti wachiritsa kuchina chilichonse, chakudya chipezeka, chilichonse chipezeka. Chabwino. Tinamvetseredwapo kuti chaka china chake, ningoti nthawi ina yake, mumalera ana amasiye ochokera chigawo chakumeneko cha kunsanje. Pakali pano zimenezi zili pati malingana ndi njala ya gwayi? Ndimalera ana amasiye. In fact, ndimakhala nawo ndithu mnyumba, ndimalera gulu la ana amasiye. Komano Chifukwa cha zifukwa zina beyond my control, ana aja anabwerera mmakwawo. Koma that doesn't mean kuti ndinasiya kugwira ntchito zanga zachifundo. Ndimapanga abe up to now, komano sikuti anthu ndimakhala nawo mnyumba. The other thing chimene ndinapanga, ndinatsegula kumpemba, it's an outreach imene pamakhala ana ndithu ang'onoang'ono, so ena amene amatenganso thandizo kuchokera kwa ineyo. Chabwino. Monga mmene njala yagwerera, sichikadakhala chokomera kuti mwina muganize mofatsa kuti anawo abwererenso? Simuoneka ngati kuti mwawataya anthu anu? Ayi, sindinawatayi. Anawonso akudziwa, olo Mulunguso akudziwa kuti sindinatayi, and mtima wanga umakhala kumene kokobe every time. Nthawi zonse ndikamakhala, ndimakhala ndikuwalingalirana. You can imagine kuti ana aja ndakhala nawo zaka zambirimbiri, ndimawalera, anandizolowera. Komanso nane being munthu, fukaso cha zovuta zina, monga tikunenera, tineneni chilungamo kuti ku Malawi zinthu sizikuyenda bwino financially. Dziko lathu zinthu sizikuyenda bwino, ndalama zavuta. Ndiye kupangiranso kuti ana aja ndikamangowasunga ndiwapanikiza. Zinthu zinavuta, ndivomereze kuti zinavuta, anapita. Koma still more ndi vision yanga, ndi passion yanga kulera ana. Nthawi ikubwera ndidzabwereranso mmene ndimakhalira ndi ana anga. Chabwino. Kodi pa 17 March pamenepa tiyembekezere zotani? Amalawi ayembekezere zotani zochoka kwa inu? Ineyo ndipo ndikuwamema Amalawi onse amene ayandikira Blantyre, madera ena ozungulira, kuti tadzabwerani. Mulungu amapezeka mukulambira. Pamene tikulambira, ulemerero wake umatsika. Ndikufuna ndiawuze anthu onena kuti akabwera pa 17 March sadzachoka chimodzimodzi, adzakhala akukumana ndi mphamvu ya Mulungu. Chabwino. Ndoyimba ati amene mwina mwatenga kuti akakuthandizeni pa chinthu chimenechi? Chinthu chimene chichi ndikukayimba ndekha, ndikayimba ndekha, kulibe supporting artist china aliyense. Ndineyo amene ndikukayimba ndi band yanga basi. Chabwino. Nde anthu akamva kuti mukayimba nokha, zimenezi sizidzetsa mafunso mitima mwa anthu, mwa Malawi? Sizidzetsa mafunso, chifukwa chonena kuti ndisaname kuti ndinamfikira artist wina wake, wandikana chifukwa choti sindinamulipire. Mmadziwa kaya mwina kuti tikamakayimba malo ena ake timayenera ngati ma artist tithandizane kumbali ya ndalama, eh? Timalipirana. Ndiyeno sindinamfikire munthu nkundikanira, ndisanamepo. Koma ndinangochionanso kuti ndikamfikire munthu ndikayambe kumuuza, "Ha, ndizaulere chani," ndinaona kuti sigwira. Chimene ndinapanga, ndikayimba ndekha. Komano sikuti zidzetse mafunso, aa, ni nthawi yoti tikangomulambira Ambuye, akamulambire Ambuye ndi ineyo. Chabwino. Tikudziwa bwino lomwe kuti Eliza Mponya adayamba kuimba ali wachichepere kwambiri. Nthawi imeneyo amatchuka kuti Eliza ndi Triza Mponya. Kodi funso kwa Malawi nkumati, kodi akakhala onse poti dzina la Triza abe likadayenda m'mitu mwa Malawi pamene pamuti masula motani? Nditengere mwayi ndiyankhe. Ena amati Triza anamwalira, ena amati tinayambana. That one, she's my sister, first born wakwathu, she's my best friend. Komano chifukwa cha zinthu zina she was not in the country, anachokapo. Koma panopa anabwera, ali ku Malawi kuno. Pa siku ilili akapezeka, koma sakayimba nawo ndithu chifukwaso cha zifukwa zina. Amene atakapite kumalowo akadziwa chifukwa chimene Triza sakukatani, sakukayimbira. Sanene pano pagulu. Chabwino. Kumaliza kwathu timalize motere: ndi uthenga wanji umene mungauze Amalawi kunjaku amene akutionera mtsiku la lero? Choyambirira, Amalawi ndifuna ndauze kuti Mulungu amatikonda. As Malawi tili pa mtima pa Mulungu. Kupatula mavuto amene tikukumana nawo ngati dziko, azachuma, za njala, chani, anthu adziwe kuti Mulungu amatikonda ifeyo Amalawi. Ndiye chifukwa cha zimenezozo, tate tikangokhala ndi nthawi yongomulemekeza Mulungu pa 17 March. Ndipo adziwe kunena kuti mawu a Mulungu amanena kuti muzonse mundiyamike. Ndifuna ndimuze wina wake, kaya banja lavuta, kaya zinthu sizikuyenda, kaya kufuna mwana, chilichonsecho tachisiyeni behind, tikangomulemekeza Mulungu. Mukumulemekeza Mulungu tikapeza mayankho a chilichonse chimene tikufuna ngati dziko la Malawi. Tathokoza. Nanga ndi uthenga wanji umene mungauze oyimba anzanu kunjaku amene akuonerani mtsiku la lero? Oyimba anzanga, uthenga umene ngauze, ndimakondani, 1, 2, tizikondana, 3, awimba a gospel, tiyeni ndithu tizikumbukira unena kuti ulendowu chimene tikufuna tikafike kumwamba. Ndiye chifukwa choti tikufuna tikafike kumwamba, tiyeni tipitirize kufalitsa uthenga. And as we are preaching kwa anthu, ifenso tiyeni tikhaleni zitsanzo kwa anzathu amene tikuwalalikira. Tathokoza. Ayi, tathokoza kuti mtsiku la tinali limodzi, Eliza Mponya, tinene kuti Pastor Eliza Mponya? Muli monse, mukaya Pastor kaya Eliza, ndithu. Zikomo kwambiri. Umu ndi mmene ndithu tachezera ndi Pastor Eliza Mponya, amene ndithu akakhala ndi show. Tinayiwala kufunsa kuti kodi show imene ikachitikira kuti? Nkutheka Malawi ambiri akuyenera kuti adzafike akadalisike. City Pentecostal Church imene ili pa, tikafika mtown ya Blantyre pa Ziboliboli, pali NBS, opposite NBS Bank kuli Ekhaya. Tikangofika pa Ekhayapo tiona mastepe ndithu amene akupita mmwamba, first floor tikumana ndi church, City Pentecostal Church, ndi kumene kuchitikira mwambo umenewo. Tathokoza. Tikhe ndithu tikupatsirani zambiri zokhudza show imeneyi, komanso pa 17 kuti kukachitikanji, ndipo kodi cholinga chake chenicheni tikachione maso ndi maso kumeneko. Hanifa YouTube channel, mwakoma nonse.